Сардар Дагъистаналде вачӀин. Вагъун имам Шамил къуркьуларевин, бикьизе ккун буго гӀемераб гӀарац. Каргабиса МухӀаммадбег. МагӀарухъ цӀакъ захӀматаб заман букӀана. ГӀемерисел росаби чӀунтунги рухӀунги рукӀана. Ахал къотӀун, хурзал рекьичӀого рукӀана. Ахирал сонал ракъдалал рачӀиндал магӀарухъ ракъи тӀибитӀана. ЧӀохъ ХӀажигӀалица хъвалеб буго: «ЧӀахӀ гурони кваназе жо гьечӀого, нижеца 10 къоги балеб букӀана. Цо-цо гӀадамаз Аллагьасда гьарулеб букӀана наибзабазул зулму тӀаса босеян. Наибзабазул зулмуги рихарал, ракъиялъ чӀахӀ кваналелдеги ккарал цо-цо гӀадамал щиб гьабилебали лъаларого рукӀана, цогидал пачаясул чукъбузухъе гӀедегӀулел рукӀана», – ян. Сардарас мутӀигӀлъун аскӀоре рачӀанщинал лъикӀ къабул гьарулел ва гьезие хири-хириял сайигъатал кьолел рукӀана. Шамилие бараб гьаги кӀочон тун, гӀемерисел тушманасде данде рортулел рукӀана. Халкъалъул къисасалдасан хӀинкъарал хиянатчагӀи пачаясул чукъбузухъе жал цӀунеян гьаризе унел рукӀана. Сардарас гьел цӀунизе тӀаде росулелги рукӀана. Шамилил аскӀосел гӀадамалцин балъго гӀурусазул рахъалде гьетӀулел рукӀана. 1859-абилеб соналъул 14-абилеб июлалъ Барятинскиясул аскар ГӀанди ралъдалъ рещтӀараб Евдокимовасулгун аскаргун цолъана. Барон Врангелил аскар Салатавиялдасан Гумбеталде ва гьенисан СагърикьотӀе бачӀана. Югалъул рахъалда ругел аскаразул бетӀер генерал Меликов аскаргун Закаталалдасан ЦӀунтӀе вачӀана. Гьесие мутӀигӀлъи лъазабуна ЦӀунтӀа, Анцухъ, Таш, ТӀоморал, Хьванал, Лъебелал ва ТӀиндадерил жамагӀатаз. Гъумекиб букӀараб аскарги бачун, генерал Тарханов ЧӀохъе вачӀана. ЧӀахъадерил наиб ГӀинкъасул ИсмагӀилица хъала гӀурусазухъе кьедал, гӀандалазулги къаралазулги ва кьесеразулги киналго росаби гьезие мутӀигӀлъана. ГӀириб хъалаги гӀурусазухъе кьун, Даниял-султӀан сардарасда дандчӀвазе ГӀандиве ана. Темирхан-Шураса бачӀараб генерал Манюкинил аскаралъ ГьаракӀуни росу бахъидал, хутӀарал хьиндалазул росаби гьесие мутӀигӀлъана. Дарги вилаяталъул бетӀер полковник Лазаревас кверде росана Уллухъала, КӀикӀуни, МагӀли, Къорода ва КӀуяда росаби. Гьел росабазул вакилзаби мутӀигӀлъун Лазаревасухъе рачӀана. Сардарас лъазабуна аскарал магӀарухъе рачине нухал гӀатӀид гьареян. Имамас амру гьабуна Сагърикьоги бухӀун, гӀурул рагӀал щула гьабеян. Амма наибзабаз гьеб цӀуниялъе кӀудияб кӀвар кьечӀо. ГӀурус аскаралъулгун дагьаб рагъги гьабун, гьел имамасухъе нахъруссана. Шамил живго Врангелида данде вахъун вукӀана, амма гьесул аскараз гӀор бахиндал нахъвуссун ИчичӀаливе ана. Сверун ругел жамагӀатазул вакилзаби пачаясе мутӀигӀлъи лъазабизе Врангелихъе рачӀана. Июлалъул ахиралда мутӀигӀлъун барон Врангелихъе рачӀана наибзаби Аргъваниса Абакар-Дибир, ХӀоцоса Доногъол МухӀаммад ва Салатавиялдаса Ражаб. Августалъул байбихьуда Къебед МухӀаммад сардарасда дандчӀвазе Гьолокье ана. ТӀадехун рехсарал росаби тушманасе мутӀигӀлъанилан рагӀидал имамасул чара хвана. Гьеб ахӀвал-хӀалалда цо-цоял рокъорго чӀолел рукӀана, цогидал имамасда хадур рилълъунел, лъабабилел гӀурусазул рахъалде унел рукӀана. Къарахъа МухӀаммадтӀагьирица хъвалеб буго: гӀурусазул аскаралда цадахъ букӀараб гӀарац-меседалъ гӀадамазул ракӀал кверде росулел ва узденал гӀадамал лагъзаллъун гьарулел рукӀанилан. Пачаясул аскараз Килдерил магӀарда вугев Шамилиде гьужум гьабичӀо. Дагъистанго цӀурал аскарал рукӀаниги, гьес щибго дандечӀей гьабичӀо. Имам КӀаратӀеги гьенисан Гъунивеги виччан тана. Гьезие къваригӀун букӀана цин тӀубанго Дагъистаналда кверщел гьабизе, цинги имам чӀаго кверде восизе. ГӀоротӀаса гӀалимчи Шайхул Ислам вукӀана имамас Игьелдерил байданалда тарав ахирисев наиб. Гьесул эбел-эмен, вацал-яцал киналго АхӀулгохӀда шагьидлъана. 8 сон барай яц гӀурусазухъе ккана. 10 сон барав чи вукӀана гьев АхӀулгохӀда. ГохӀдасан гӀурулъе кӀанцӀулаго, гьесул эбелалъ мелъелтӀаса бахӀарчи Батирида гьарана: «Батир, цо гьав вас хутӀизегӀан нижер наслуги лъугӀана, дуде гьари буго, гохӀдасан нахъе унелъул гьавги цадахъ ваче», – ян. Батирица нахъеги вачун, гӀелму цӀализе витӀана Шейхул Ислам. Гьесул кӀудияв гӀалимчи вахъана ва Шамилил гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна гьес, имамасда цадахъ Килдерил магӀарда вукӀана гьев.